Joo, kuttit täna mängin CS-i siin DivDKD ja üks pedeks juba laseb mind, et aitäh sulle tädi Uno, et sa varad. Ja tänan veel kord teid. See on ikka suurepärane algus sellele mängule kohe. Ja võtame siit CS Itali, kuna muud ei oskanud väga võtta ja tundus, et see võirem mapi tulee. Ja tähes jah, siis ütlen kohe ära, servis mängin VIP Deadmatchis. Ja lähme kohe vaatame, kus poisid on, kurat, lähme küütama poistele peeru vahele. Jaa, jaa, jookseme ringi. Poisikene tule välja, aga poiss sai juba surma ja mina seda mängu väga mängida ei oska. Lähme vaatame edasi, kus on, oi, ja keegi juba spawnis selas, see on oma mees, sellega sai päris kõvasti võetud eile. Kas vähe kangemat kraami ja juba näeme siin juba mingi vend istub raisk ja võtame selle teise venna maha siis. Ja skoor on 2-3 kutsis omadega. Ta siin üritab oma arust mingit mapi vahetust teha. See nüüd küll väga ilus tegu ei ole. Ja seal on mingi vennad vahivad, rää mingi. Pange putsi omale see AK turana. Tura sure maha, litsna. Ouu, mida putsi sa tahad? Tõmba nahku sealt. Tule kohe välja, kui sa mees oled. Ahah, teeme niimoodi, et sa oled eitsis. No ole eitsis. Ja mida sa vitt vahid seal? Ja siin on ka üks pedekas. Ja see on sain surma. Ja paneme siit ilusti snaipriga mulle kuradi munni pihta enne, siis mõnus hea istuda. Ja võtame selle venna maha siit ilusti ja võtame selle venna ka maha ja selle ka ja oleme kolmi killi omanik. Võtame panomehed maha siit ilusti. Ai ja nüüd tädi Uno tegi, et tema on kõva mees oma arust. Mina näitan veel talle, ma veel mängin seda mängu veel edasi, ei lõpeta ära veel nii kiirelt ja juba siit üks kill olemas. Mingi bäm, kus bäm? Oh, my name is James Bam. Okei, see ei ole hea nali, sest James Bond oli siiski tegemist. Et võtame selle venna. Aaaa, siuksed venna. Siuksed venna mängivad ka CS-i siin täna. Et ei, nemad on lihtsalt head mängijad, sest pole hullu. Ma kuulen küll, et keegi pedekas tuleb ja võtsid ära sehmatud mind. Oh, lits. Kas sealt tuleb keegi? Ei tule. No lähme vaatame üle reis. Tra soundiga on kohe aru saad, et ütles, et keegi tuleb kuskilt. Oh, see küll oma vend pole, jah. Mida fucki raisk? Tule off raisk, tule tagasi raisk. Jah, mingi tädi Uno tuleb, võtab maha mu. Mingi tädi Uno, oi, olen nii kõva mees, panen enda mingi tädi Uno mehe nimeks. Nagu näha, tädi Uno tegi jälle killi, jah. Jah, bäm siin. Bäm teeb siin mehe tegusi ja hakkame vaatama, kus need vennad tulevad siis. Järsku kaob rell käest ära. No täitsa putsis, no mida fucki, no. Ma ei vajutagi mitte munniga ja lambist kaob rell käest ära, no mida fucki, no. Ja siis tuleb mingi hälvike ja laseb kuredi ühe kuuliga näkku ja putsis omadega. Tõra, ma kuulen ju, et mingid vennad jooksevad siin. Tõra, tulge välja kohe. Aha, suksed vennad siin, jah. Sõra küll ühe venna siin maha. Et meie mängime siin CS-i ju. Jaa, sellest ma olen juba aru saanud tegelikult, et ei pea mul... hüppavad nurga tagant välja. Panevad HS-i kohe, ei no pull, suksed vennad, jah. Ei, jaa, et tublid olete, et vähemalt teie oskate ja mängida, teie ei ole häkkerid, et... Ma olen päris üllatunud nendest vendadest, et kuidagi jõle hästi ikka mängivad täna, et ma ei tea rääst. Ah jah, kutsime neid, see on päris pime või päris. Ilus maha siit, poiss. Ah, poiss spawnib uuesti samasse kohta, ei no tere tulemas sullegi siia saatesse. Joh, ai tiidi ralla, noh. Lähme vaatame, kus poisid on rääst. Jah, võt sükka riim tuli praegu välja.
oi blää, hyppa välillä pois, hyppa välillä kun mees olet. Ai hyppaki, ei hyppaki välillä. No tore, syksyt lennat mulle meeldivät, että... Kus need tädiunod nüüd on, ja? Tere, ma ei kuule, et te respawnisite kuskile. Tule välja, raisk putsi, kui mees oled, noh. Kuridi N2 oled, noh. Jaa! Putsi läheb mingi teise relva peale, siis see... See vend läheb, jookseb ära ja keerab ümber, laseb haa asju. Ei, mina oskan jumala hästi mängida! Türa käib perse, raisk. Noh, kus te nüüd olete, poisid? Soundime... Ai, seal on oma mees, seal on oma mees, poid, kurat! Teete nalja muga siin, vä? Te poistitevad nalja! Mängivad Team DK-dele nalja natukene siin. Täitsa rumalad naljad teil poisid, peaks vihma andma teile siiks lolli nalja aespoid siin. Noh, ah, see on oma mees ju jälle. Jaa, jah. Siuksed on... Oh! Tere, te olete kõvad mehed, raisk putsina. Tulge veel, raisk, pane vastu hambaid ära kohe lakstina. Ei ole siin midagi vittu, noh. Noh, kus te nüüd olete, putsi? Tulge välja, raisk! Tere, tulge välja, raisk! Kus sa oled nüüd? What the fuck, kus ta lasevad, noh? Sa ronisid ikka siin ülesse, või? Kohe panen päris vastu lõgemeid ära, et asjad oma meesel. Türa kerge nalja ja poisid siin alla valmis, kui oma, oma mehed, kui nad panevad siin tinti vaikselt. Olin oma mees ja paneme sinna ühe kana. Siis oleme sinna poole, teeme mingi sinna poole ja teeme kokku kolmik poole. Okei, okay, ma ei tea, mis tähendabki. Lihtsalt ajas tühja loba välja suust, tahtsin oma mees jälle. Tere, kus vahad on, noh! Tere, kus need kuredi... Kuredi need... Osama Bin Ladenid on, noh! Mulge välja putsi, noh! Nüüd hüppab raudselt keegi mulle näkku lihtsalt täiega. Siis ma olen nagu... Jees! Hüppasid mulle näkku ja lasid haa assi kohe! Oi, seal need onud lähevad, noh! Jaa, jaa! Tere, tere, mina olen ka mängija siin. Mina olen Team DKD, võid subscribe ära panna. Kus sa ikka jooksid siit? Põhimõtteliselt oli sellest, et nad ei tahtu subscribe panna mulle ja siis nemad juhtud... Aa, ha, ai, Kändi laseb HS meil siin ainti! Ei, sellel venna pole küll aimi peal! Oh, järsku mingi vend laseb ühele poole ja laksti keerab minu poole ja HS! Tubli, tubli pais! Tubli pais, niimoodi mängitakse CS-i! Palju õnne mulle ja palju õnne sulle, ai, Kändi või mingi pitune pederast, kes sa oled! Aitäh sulle, et sa siin olemas oled. Ja siin niimoodi meiega oma tsiit. Jaa! Türa, sa oled nii mahe vend lihtsalt. Putsi, lase veel mind maha, noh. Noh! Türa, kuredi urood, raisk. Tule välja, raisk. Kus sa nüüd oled? Türa, mu skoor ka nii pittus omadega teie lohkide pärast. Noh, kuulsin, et siis keegi tuli ellu ja putsi, ma olen ikka nii mööda. Türa, noh. Noh, kuradi pedena. Tule põrka veel, raisk, noh. Kuradi sukad, noh. Sukid, noh. Sukad, sukid. Nikud, noh. Ei tea, kus see ka, mis ta oled. Mingi pedekad oled igatahes. Tule hüppa välja, raisk. Tule hüppa välja nüüd. Türa, sa ei saa aru, või. Kutsi, tulge hüppake veel, noh. Tule hüppa veel, noh. Noh. Kus te olete onud? Ohohoho! Oh, kui ma pole väljagi majast veel tund ventama, paa es, nagu nalja raiske, ei ole midagi. Ei ole midagi sinna! Türa, noh. Kriidi peder asjad. Noh, litsid, kus te olete? Ma lihtsalt proona. Aigendi, ma lihtsalt proona. Jaa, jaa, oled proo, jah, palju õnne sulle. Poh, et sa ainult taimer oled. Näe, nüüd ka toa oled. Aha, hea jah. Poh, või sel venna oli mingi 16 AP vist. No näeme teile nalja temaga natuke siis. Kus sa oled siis väikene pedekas? Pedekas hüppa välja, hüppa välja.
Kyllä tehkä suksa vitsi. Nyt on penisi suksia maha löy. Noh, onu Eina. Onu Eina. Tule välillä. Tule välillä onu Eina, kui mees oled. Tule välillä, mä näitän sulle oma uut pemarit rais. Kuule jaff rais. Kuidi pulat või mis iganes. Jors oled. Türana. Tule siia ahve. No, poisid. Poisiklutid sellised. Kus te olete, eh? Teete siin mul häält, aga ise olete peidus, ja? No, no normaalsed ennad oled, siis. Türa, ma ei vitsi siia minna, mis tulin siit. Aga ruttu välja, siit. Türa, neid on viis tükke, me ei näe neid lambist. Kus on toora jäägid nõmna? Noh, pedead, noh. Maas on ka kämpida, nagu sina tukad hakkata kämpida. Jaa, ikka võtab mingi see rioga maha. No, tänan sind, sõber. Tänan sind. Sa oled nii hea sõber, et tapad minu eest killera ja ma tänan sind, see rioga mingi russi pedekas või mingi mis iganes voor sa oled. Aga... Mina ütlen nii palju, et... Aitäh! Kändi, et sa mu mängu ära nussisid! Ja siin oli Team DKD ja... Ait, küll CS-is selles korraks, noh. Olge mõnusad, noh. Nägemist!